tšau! On siis 20. oktoober, kell on saamas 6, kohe 3 minuti pärast lennuk väljumas, siis 20 minuti pärast lendame alguses Frankfurti ja meil Frankfurt ja siis on 8 tundi pausi, ootame järgmist lennukit. Väike lõuna ja siis vaatame vist ringi, mis huvitavaid pakutakse meil siin. see on rohkem nagu hommikusöök number 2. Jah. Noh, näen ette. Mis sa viimased 8 tundi teinud oled? Lennujaamas istunud. Ja kell on saanud 16:40 ja siis hakkasime nüüd siis sõitma. Tegelikult lennuk pidi väljuma 16:00, aga olid siin tehnilised viperused ja no vähemalt nüüd ta liigub vahetusele lendu. Aga jah. Nüüd on ainult 11 tundi ja 16 minutit istumist veel ja siis oledki kohal. Pikk päev on olnud. Ainult natukene veel istumist. Natukene. Täpselt sama palju veel. Aga olgu. Davai. Parempoolse rooliga. Error. Vasakpoolse liiklusega. Täielik error. Aga jah, võtame kokku siis. Jõudsime siis tund aega tagasi siia Mauritiuse saarele, mis on siis Aafrika siis Lõuna-Aafrika siis külje all siin paremal pool. Veedame siin nädal aega. Vaatame, kuidas meil siin need päevad mööduma hakkavad. Siin on hea soe. Juba praegu on siis kui me vaatasime, siis oli 22 kraadi, ma arvan, nüüd on juba kell oli 6 siis. Ja kell oli 6 siis. Ja kuidas me siin tegutsema hakkame, et käime ringi ja vaatame ja naudime. Ootame praegu, et saaks tuba kätte, sest muidu check-in on kell 3, praegu kell on 10. Et aga lubasid meil poole tunniga valmis teha, et saame oma asjad siia sisse panna ja siis läheks jalutaks natukene ringi, vaataks ümbruskonda ja teeks kohe esimese siis väikse tripi ära, sööks kohalikku toitu. Veel põnevat. Sooja on 26 kraadi, soe tuul, UV on 9 ja näitan, mis vaade hotellist. Vot selline. Et täpselt siin, mina võtsin mere ääres, Anette ütles ookeani ääres. Kes kuidas. Liiklus on hull, vasakpoolne rool on paremal, ei soovita. Esimene videod, kõik väga ilus koht, väga ilus, aga näed, kui me praegu vaatamegi siia, siis ongi ilus. See on ilus, jah. Aga nagu see liikluses... Lennujaamast nagu siia linna jõuda teise saare otsa, see oli nagu täiesti segane. Kõik tahtsid külje pealt sisse sõita, signaalitasid ja möllasid seal. Kellel olid aknad alla keritud, tuli sealt siuke hindu muusika, kõvasti lärmus. Ja siis koolibusse nägime. Panen isegi võin pildi võin panna. Sellised on meil ilmselt nõuka ajast. Jah, et no see oli kohe nagu kultuurishokk oli väikene. Jah. Aga vot, vaatame, mis me siis siin ette võtame. Vot, tšau siis praegu. Oh, hello, come, my friend. Vot. Siin on siis väike pisike köök meil, külmkapp, saab midagi teha, siis siin vannituba, ilus suur,
siis suur voodi ja lõpuks merevaade. Ookeanivaade. Ookeanivaade. Tulime siis natuke chillima välja ja siis leidsime selliseid asju. No nii, kätte on jõudnud õhtu. Kell saab kohe 6:30. Me just natuke aega tagasi, pool tundi tagasi ärkasime. Lihtsalt mõlemad kustusid üks hetk ära, enam ei jõudnud kumbki üleval olla. Ja nüüd me 6:30 saame õhtust süüa. Ja siis ma arvan, et me läheme jälle magama. Et täna lihtsalt oli selline päev. Me reisisime ju 27 tundi. Koos vahepeatustega ja autosõiduga siia ja võttis läbi meid. Selline lennupohmell on. Aga võib-olla võtame teid kaasa ja näitame teile, mis meil süüa pakutakse. Esimene õhtusöök. Eelraak siis Kreeka salat. Teine käik on siis veiseliha või? Jah. Oi, ma juba näen, siin on suur seen. Ma näen, siin on suur seen. Ja risotto. Seened on jah sees. Aga proovime, ära suu. Me mõtlesime, et... Kui me ennem seeme oliive juba. Mereandja ei võta, et me väga fännid ei ole, et see on vist liha, aga seal olid seened sees. Head isu. Nii, räägi. Tundub, et puuviljad ja jäätis. Magustaid, lõpetuseks. Algul me plaanisime minna ühe kose juurde, aga me sattusime mingi vale tee peale, teetööd olid. Ja siis me mõtlesime, et okei, et lähme siis järgmisse sihtpunkti, mis meil tänaseks planeeritud oli. Ja me jõudsime siia ilusasse randa. Selle taga on meil väike mägi. Ja siit praegu ei ole näha väga hästi. Aga jah. Aga vesi on ilus selge. Äkki lähme ujuma? No lähme. No nii, kuhu me kõnnime? See on maha jäetud teel. Rockfell mingi siis selle... Kosa juurde. Rockfell kosa juurde. Vaatame, mis seal vastu vaatab meile. Siit ülevalt tundub äge. Nii lahe. Mingi kepiga mees tuli meid suunama. Elad elu või? Oo, see on nii magus! Suhkruroog! Jah, roog. Nii hea!
on hea ja. Really good. Mis me saime? Ananassi saime. Arbuusi. Ja nüüd suhkruroogu ka. Nii hea. Kalja. No tere hommikust. Oleme tulnud siis... Hommik jah, 11.41 on kell ja me tulime Safari parki. Jah. Pidime tegelikult eile tulema, aga siis... Me jõudsime liiga hilja siia ja siis me ei oleks jõudnud kõike läbi teha. Et siin on siis linnud, ahvid, kaelkirjakud, lõvid ja kõike muud ka, mis siin näha on. Eks me näitame, mis me näeme siin. Täna on esimene päikseline ilm siis. Saab siis vahva olema. Ja muidu me sõitsime siia kanti, sõitsime 2 tundi ja peale eile. Täna tulime alla tunni, sellepärast et liiklus oli täiesti hõre ja laupäev. Aga olgu. Et siin on mingi nüüd drive-in, et sa saad nüüd... Walk through. Jah, et sa saad nendega koos siis jalutada. Et oled siin endaga ühes puuris, noh. Aga ilus. Nüüd on seal nahkhiired. Anette, mõtle, meil oli ju Tartus ka ju lendas öösel. Mõtle, kui selline suur nahkhiir oleks lennanud meile tuppa. Need on ju flamingod ju. Tal on vist hea. Mul on uued sõbrad. Üks naudib siin pea sügamist. Tee veel. Ei. Oleme just sündmuste keskel. Keda sa näed? Kirjelda, keda? Kas ta on suur? Kas ta on väike? Suur. Kui suur ta on? Väga suur. Hei! Kus ta jäi kinni või? Vaata, ta on nagu... Ta kinni võima peal. See on nagu see... Ahah, ta näitab. Ei ole. Ma ei ole kinni. Teeme õiret. No, ma teen pilti. Aga siin tekib nüüd küsimus, et kas sebral on... Mustad triibud valgete peal või valged triibud mustade peal. Aga vaata, siin tundub tegelikult. Et mustad triibud valgete peal. Mustad triibud valgete peal. Action. Mul ei ole sulle siia anda. Palun ära tule siia. Mis ta maksab? Ära suru. Läksaski. Et oleme tulnud siis siia Safari siia parki, kus on siis loomi siis lähemalt ja päris nagu loodustes elamas.
põnev või? Saapan. Soovitan. Kui siia satud, siis vaata, aga nagu see vähe näeb siin tegelikult. Aga no näed sellised looja, mida sa nagu tegelikult nagu Eestis ja kuskil mujal tegelikult ei näe. Tegelikult veel lähemal. See on lahe. Aga tegelikult mina olen kurb. Mina karu ei ole näinud. Et Eestis loomaaias on jääkaru, aga siin on. Siin ei ole paketi peal üldse näha, et oleks kuskil. Ma olen nagu pettunud.